On the count of 3, warm round of applause, please. The Philippine Tourism Pavilion. New chapter of Philippine tourism. We thank you. Limonครับ Salamat sa among lamian ng mga pagkaon. Yan ang mundo ng pagkakataon na mas makilala pa kung ano ang aming nakikita. Maiparamdam kung ano ang aming nadarama.นำเสนอนวัตกรรมทางการแพทย์และเทคโนโลยีสุขภาพของประเทศไทยพร้อมทั้งมีการให้บริการด้านสุขภาพแก่ประชาชนในพื้นที่เกิดจากการที่จังหวัดบุรีรัมย์นั้นมีศักยภาพโดดเด่นทั้งในด้านกีฬาการท่องเที่ยววัฒนธรรมการรองรับกิจกรรมระดับนานาชาติท่านผู้อำนวยการเบนจามินมานาฮันจูเนียร์มิสเตอร์อันเฟโดพาโบออติกาชอบเสียงเพลงและกีฬานะครับเพราะนั้นการเลือกมาที่บุรีรัมย์ถือว่าถูกที่แล้วเพราะบุรีรัมย์แปลว่าเมืองแห่งความรื่นรมย์ครับทางภูมิศาสตร์นะครับเรามีผ้าไหมสวยนะครับที่สืบทอดภูมิปัญญาตลอดระยะเวลาการจัดงานระหว่างวันที่ 14 ถึง 16 สิงหาคม 2569 The Office of the Philippine Ambassador to Thailand, Deputy Head of Mission, Media Friends, our Region 1, Department of Tourism Family and Council, in and experience the spirit of the Ilocano people. Discover something new. Destination presentations, local products, tour packages, flavors, and experiences of Region 1. The Ilocos region. So formally. And now, ladies and gentlemen, it's time to experience Region 1 up close. We invite our distinguished VIPs and officials. We invite you to proceed to the B2B tent where the Maikan Master Chefs operate. At the B2B tent, please do not worry. There is a Maikan station booth is ready for you to sample and enjoy. Ladies and gentlemen.
talaga.